on l'a moqué pour avoir choisi un pauvre. On a ri de sa faim, de ses sandales trouées, de ses larmes cachées sous le manguier. Mais Fatoumata a planté son amour dans la poussière et l'a arrosé de courage. Aujourd'hui, elle dort chaque nuit près d'un roi sans couronne. Et chaque enfant du village apprend sous l'école qu'elle a bâtie. Qu'un cœur fidèle rend plus riche que tout l'or du monde. Le rire des jalouses. Le soleil se couche lentement sur le petit village de Ndanka. Les manguiers projettent leurs ombres sur les ruelles de sable. Au milieu d'une cour, Fatoumata, robe simple nouée à la taille, attache un foulard autour de sa tête. Elle est jolie sans artifice, mais aujourd'hui, ses yeux portent une lueur de défi. Elle sort timidement de la maison familiale. À l'entrée, ses cousines l'attendent, rassemblées autour d'Awa, la plus bavarde. Elles ont tout entendu la rumeur, Fatoumata va se fiancer à Amadou, le vendeur de fruits du carrefour. Awa, rictus moqueur, dis-moi Fatoumata, c'est vrai? C'est bien ce garçon qui n'a même pas de bicyclette, encore moins de maison? Les autres rient, gloussent, couvrant à peine leur bouche de leur pagne. Fatoumata, calmement, oui, c'est lui. Cousina, ironique, tu as refusé Bakary, le chauffeur de car, et Moussa, le fils du marchand? Pour un pauvre. Fatoumata garde le silence, mais ses doigts tremblent. Elle se souvient de ces soirs où Amadou l'attendait sous le grand baobab, un panier de mangue à la main, le regard humble, les mains calleuses. Awa, se rapprochant, tu crois que l'amour va remplir tes marmites? Les commères se penchent pour mieux voir son visage. Une voisine, vieille et édentée, ajoute. Vieille voisine, murmure, elle est maudite de vouloir souffrir comme sa mère. Fatoumata serre les poings. Elle pense à sa mère, Mariama, qui a tout sacrifié pour élever ses filles seules après la mort de leur père. Sa voix résonne encore dans sa tête. Choisis toujours le cœur qui te respecte, même s'il dort sur la natte. Elle répond d'une voix tremblante, mais ferme. Fatoumata, je préfère manger des mangues sous un arbre avec lui, que de pleurer derrière un portail doré. Un silence lourd. Le rire d'Awa éclate, suivi de celui des autres. Elles se détournent, agitant leurs pagnes, leurs bracelets clinquant dans la pénombre. Fatoumata reste là, seule, pieds nus sur le sable. Une larme coule, mais elle l'essuie vite. Elle voit Amadou au loin, debout près du baobab, un panier posé à ses pieds. Il la regarde sans oser avancer, le visage brûlé de honte. Elle inspire profondément, redresse ses épaules. Ses sandales usées grincent dans la poussière. Elle rejoint Amadou, enlace sa main dans la sienne. Autour d'eux, les lanternes du village s'allument une à une, comme pour éclairer leur chemin, un chemin que tout le monde méprise déjà. Les épreuves commencent. Quelques semaines ont passé depuis le mariage. Fatoumata et Amadou dorment maintenant sous le toit en tôle de la vieille case que la mère de Fatoumata leur a laissée. La pluie bat souvent la nuit sur les tôles trouées, laissant couler des gouttes glacées sur leurs matelas en paille. Dans la petite cour, le manguier penche ses branches vers la fenêtre où Fatoumata veille. Sa mère, Mariama, tous, couchés sur une natte posée à même le sol. Son visage est creusé, sa respiration sifflante. Fatoumata trempe un linge dans une calebasse d'eau tiède et le pose sur le front brûlant de sa mère. Les yeux de Mariama s'ouvrent à peine. Mariama, d'une voix rauque, ma fille, tu ne dors pas. Fatoumata, forçant un sourire, dors, maman. Dors, je suis là. Dans la cour, Amadou revient, un petit sac de médicaments à la main. Il a vendu presque tout son stock de fruits pour payer ses comprimés. Il s'accroupit près de Fatoumata. Ses mains sales tremblent encore. Amadou, tout bas, les comprimés coûtent trop cher. Il n'y a plus rien dans la caisse? Demain je vais vendre mes outils. Fatoumata baisse les yeux. Elle sait qu'il n'y a déjà plus rien à vendre. Même sa petite paire de sandales est percée. Elle regarde Amadou, ses yeux sont cernés, ses habits trempés par la pluie fine. Et pourtant, dans son regard, il y a encore une lueur de courage. Au lever du jour, des voisines passent devant la porte. Elle chuchote. Voisina, sarcastique, elle a choisi un pauvre. Voilà où ça mène. Même pas de quoi enterrer sa propre mère quand elle mourra. Fatoumata ferme les volets pour ne plus les entendre. Elle entend la respiration saccadée de sa mère, comme un sabre qui tranche le silence. Elle sort, pose sa tête contre le tronc du manguier et laisse couler ses larmes en silence. Dans la nuit, le tonnerre gronde. Fatoumata allume un petit feu. Elle pile du gingembre et du citron pour apaiser la toux de sa mère. Amadou est là, assis au seuil de la porte, la tête entre les mains. Il se sent inutile, minuscule devant la douleur de sa femme. Il murmure pour lui-même. Amadou, à demi-voix, je devrais partir. Elle mérite mieux que mes mains vides. Mais Fatoumata l'entend. Elle pose sa main sur son épaule, ses yeux rougis par les cernes et la fatigue. Fatoumata, faible mais ferme, si tu pars, je ne saurai plus où trouver ma force. 2 jours plus tard, au petit matin, Mariama rend son dernier souffle.
Dans la case, l'odeur de la fumée et des herbes brûlées ne cache pas l'amertume de la perte. Le corps est lavé, enveloppé dans un panier blanc. Dans la cour, Awa est là, debout, un châle neuf sur les épaules. Elle jette un regard hautain au petit couple. Elle murmure à une autre cousine. Awa, fielleuse, même ses funérailles ressemblent à sa vie, pauvre, sale, triste. Fatoumata serre la mâchoire. Elle ne répond rien. Elle s'agenouille près du corps de sa mère, ferme les paupières ridées et chuchote. Fatoumata, tout bas, maman. Pardonne-moi de ne pas t'avoir donné une belle tombe. Mais je jure sur tes cendres, je n'aurai pas honte de l'homme que j'aime. Amadou, les yeux embués, se tient derrière elle, la main sur son épaule. Autour d'eux, les rires étouffés des langues perfides se mêlent au chant lointain du muezzin qui appelle la prière pour l'âme de la défunte. Cette nuit-là, pour la première fois, Fatoumata ne ferme pas l'œil. Elle sait qu'à partir de maintenant, chaque pas sera un combat. La rupture et la ruine. Quelques semaines ont passé depuis l'enterrement. Dans la petite case, le vent passe à travers les trous du toit, soulevant la poussière sur le sol battu. Fatoumata est accroupie près du foyer, soufflant sur un feu timide pour cuire une poignée de riz. Les flammes tremblent, à peine assez fortes pour chauffer l'eau. Dehors, Amadou est assis sur une vieille brique, le dos voûté. Il compte ses pièces de monnaie, 3 petites pièces rouillées. Son étal de fruits a disparu, il l'a vendu pour payer les dettes laissées par la maladie de Mariama. Maintenant, il se lève chaque matin pour chercher du petit travail, charger des sacs de charbon, tirer une charrette. Mais rien ne suffit. Ce matin-là, Fatoumata sort dans la cour pour laver un pagne. Une voisine s'approche, son seau d'eau sur la tête. Elle la dévisage avec un air de pitié moqueuse. Voisine, soupirant avec un sourire faux, Fatoumata, tu as choisi la pauvreté. Mais c'est Dieu qui te punit? Fatoumata essore son pagne, les yeux rivés au sol. Fatoumata, murmure, Dieu ne punit pas l'amour. Mais au fond d'elle, un doute naît. Un doute minuscule qui ronge son cœur déjà meurtri. Le soir, Amadou rentre avec un petit sachet de maïs. Il s'excuse avant même de franchir la porte. Amadou, honteux, c'est tout ce que j'ai pu ramener. Fatoumata prend le maïs, le lave sans un mot. Le clapotis de l'eau est plus fort que leur respiration. Autour d'eux, le silence est lourd. Leur ventre gronde, mais aucun ne se plaint. Les souvenirs des rires moqueurs du village bourdonnent dans leur tête. Dans une ruelle, plus tard, Fatoumata croise Awa, parée d'un nouveau pagne en dentelle. À son bras, Moussa, son mari, un homme au ventre rebondi, lève la main pour saluer, mais Awa détourne la conversation. Awa, fort, pour que tout le monde entende, elle mendie maintenant. Avec son pauvre, qu'est-ce qu'elle espérait? Les voisines rient. Une petite fille tire sur le pagne de Fatoumata. Petite fille, curieuse, pourquoi ton mari est pauvre? Fatoumata s'accroupit, regarde l'enfant droit dans les yeux. Fatoumata, doucement, parce que c'est le cœur qui est riche, pas la poche. Mais quand elle se relève, ses jambes tremblent. Elle sent le poids du ridicule, la morsure des rires derrière son dos. Cette nuit-là, dans la case sombre, Amadou tourne en rond. Sa respiration est saccadée. Il attrape sa veste déchirée, regarde Fatoumata, qui plie ses pagnes à la lueur d'une bougie. Amadou, voix cassée, Fatou, il faut que je parte. Fatoumata se fige, son pagne glisse de ses mains. Fatoumata, d'une voix étouffée, où veux-tu aller? Amadou, larmes aux yeux, loin de toi. Je n'ai que ma honte à t'offrir. Tu mérites un homme qui... Elle se lève d'un bond, pose ses paumes sur ses joues, force son regard. Fatoumata, les yeux brûlants, si tu pars, je meurs. Ne laisse pas la pauvreté briser nos mains. Il s'effondre à genoux, pose son front contre son ventre. Amadou, dans un souffle, pardonne-moi de ne rien savoir donner. Leur petite case est vide de meubles, mais remplie de promesses silencieuses. À l'extérieur, le vent soulève la poussière. Dans l'ombre, on entend encore les rires moqueurs de celles et ceux qui les croyaient déjà perdus. Mais Fatoumata ferme les yeux. Dans un coin de sa tête, la voix de sa mère murmure encore. Là où l'amour dort, la pauvreté finit par s'endormir aussi. Et sans un mot, elle serre Amadou contre elle. Pour elle, la ruine n'est pas la fin. C'est le point où l'on creuse plus profond, pour trouver une racine qui ne meurt pas. L'espoir secret. Les semaines passent. La saison sèche brûle le sol craquelé autour de leur petite case. Fatoumata se lève chaque matin avant l'aube. Elle tire l'eau du vieux puits derrière la maison, remplit une grande bassine, puis s'assoit sur une natte usée pour relire le vieux cahier de sa mère. C'est un cahier jauni, gribouillé de recettes de tisane, de jus traditionnels et de secrets de grand-mère, pour soigner rhume, maux de ventre, tout sèche. Entre deux pages, une photo s'est glissée, sa mère, jeune, souriante, assise devant un panier de mangue. Un écho du passé. Un matin, Fatoumata réveille Amadou en tapotant son épaule. Il ouvre les yeux,
Agar, encore marqué par les insomnies. Fatoumata, doucement, et si on essayait? Amadou, fronçant les sourcils, essayez quoi? Elle l'emmène dehors, sous le manguier. À ses pieds, quelques bouteilles vides récupérées dans les ruelles. À côté, une bassine de fruits qu'elle a négociée au marché grâce à un crédit qu'elle remboursera plus tard. Fatoumata, on va faire des jus. Gingembre, bissap, citron vert. Maman disait que c'est ça qui payait ses pagnes quand papa est mort. Amadou baisse la tête. Il touche les fruits du bout des doigts, comme s'il redécouvrait leur couleur. Amadou, voix rauque, les gens se moqueront encore. Fatoumata, sourire fragile, qu'il rit. Moi je ne veux plus pleurer. Elle commence à piler le gingembre avec un vieux mortier fendu. L'odeur piquante envahit la petite cour. Amadou coupe le citron, presse le jus. Leurs mains sont tremblantes mais précises, un balai maladroit mais courageux. À la fin de la journée, Fatoumata a rempli 5 bouteilles. Elle prend un vieux tissu, noue les bouteilles dedans et, avant que le soleil ne se couche, elle sort dans la rue poussiéreuse. Amadou la regarde s'éloigner, le cœur serré. Au marché, les premiers clients ricanent. Marchande de beignets, moqueuse, depuis quand la pauvreté se vend en bouteilles? Mais une vieille femme approche, tend un billet froissé. Vieille femme, donne-moi celle au gingembre. Pour Matou. Fatoumata glisse la bouteille dans un sac, lui sourit avec un merci, presque chuchoté. Les rires s'éteignent peu à peu. Elle rentre tard ce soir-là. Dans le noir de leur case, elle pose quelques pièces sur la natte. Fatoumata, avec un éclat d'espoir, demain, j'en ferai 10. Amadou, assis dans l'ombre, l'observe. Ses épaules s'affaissent. Il se sent inutile, inutile comme un homme sans main. Mais Fatoumata prend sa main, la pose sur sa joue brûlante. Fatoumata, un fil de voix, ne me laisse pas seul pour ça. Si tu pars, qui va m'apprendre à être forte? Il ferme les yeux, presse sa paume contre sa joue. Il comprend enfin, parfois, c'est la femme qui sauve la dignité de l'homme avec un simple petit jus pressé à la sueur d'un amour tenace. Cette nuit-là, sous le toit percé, Fatoumata s'endort en serrant son vieux cahier contre son cœur. Dans un coin de la case, Amadou, qui ne trouvait plus le sommeil depuis des mois, ferme enfin les yeux et rêve de ce petit espoir secret qu'elle a planté dans leur misère. La rencontre inattendue. Les semaines se succèdent. Fatoumata ne compte plus les allers-retours entre leur petite cour et le marché poussiéreux. Chaque matin, elle noue ses bouteilles dans un vieux pagne, glisse une pièce dans son boubou pour payer la taxe du marché, et marche pieds nus sur les cailloux brûlants. Amadou, lui, l'accompagne parfois, mais souvent reste derrière, assis sous le manguier, les genoux repliés, le regard vide. Il ne sait plus comment être utile. Parfois il court chercher un seau d'eau pour laver les fruits. Parfois il aide à presser le gingembre. Mais le reste du temps, c'est elle, Fatoumata, qui sourit aux clients, qui défie les moqueries et les regards en coin. Ce matin-là, le soleil cogne déjà fort quand elle pose sa natte au marché. À côté d'elle, une vieille vendeuse de cacahuètes éternue sans cesse, dérangeant les mouches. Vieille vendeuse, sarcastique, ta potion va faire fuir les clients avec ton odeur de gingembre. Fatoumata baisse la tête, mais elle ne répond pas. Elle dispose soigneusement ses bouteilles, arrange quelques fleurs autour, un brin de grâce pour sa dignité. Vers midi, le marché est agité. On entend le klaxon d'un vieux 4x4, rare dans ces ruelles de sable. Un vieil homme en sort, costume léger couleur crème, lunettes dorées posées sur son nez large. Sa barbe blanche est soignée, ses chaussures luisent sous la poussière. Tout le monde murmure, c'est Monsieur Diallo. On raconte qu'il est parti longtemps en ville et qu'il est revenu millionnaire, propriétaire de vergers, de boutiques et même d'une scierie à la frontière. Monsieur Diallo s'arrête net devant le petit étal de Fatoumata. Il observe les bouteilles, soulève un bouchon, renifle l'arôme du gingembre. Monsieur Diallo, sourcil froncé qui a fait ça? Fatoumata se lève d'un coup, essuie ses mains sur son pagne. Fatoumata, timide, c'est moi, monsieur. C'est ma mère qui m'a appris. Le vieil homme goûte une gorgée. Il ferme les yeux, respire lentement. Autour, les marchandes se taisent, piquées de curiosité. Monsieur Diallo, ouvrant les yeux c'est honnête. Ça brûle la langue comme il faut. Et ça soigne, pas vrai? Fatoumata hoche la tête. Ses doigts tremblent. Elle n'a jamais vu autant de respect dans les yeux d'un riche. Le vieil homme sort une carte de visite de sa poche intérieure. Il l'attend, soigneusement. Monsieur Diallo vient me voir demain. Rue des Manguiers, après la mosquée. Dis à l'agent de sécurité que je t'attends. Fatoumata regarde la carte, comme un talisman. Derrière elle, la vieille vendeuse de cacahuètes glousse, surprise. Vieille vendeuse, chuchote, qu'est-ce qu'un millionnaire veut de toi? Mais Fatoumata ne répond pas. Elle serre la carte contre sa poitrine. En rentrant ce soir-là, elle traverse le village, les sandales à la main pour ne pas les user davantage. Dans la case, Amadou l'attend,
assis sur la natte. Il se lève en voyant son visage. Amadou, méfiant, pourquoi tu souris comme ça? Elle lui tend la carte, comme on offre une graine fragile. Fatoumata, un souffle d'espoir, il veut me voir demain. Peut-être qu'il peut nous aider. Amadou fronce les sourcils, secoue la tête. Amadou, ces gens-là n'aident personne sans rien prendre. Il faut faire attention. Elle le regarde, ses yeux noirs brillant dans la lumière de la lampe tempête. Fatoumata, si tu as peur, reste ici. Moi j'irai. Je ne veux plus que nos enfants dorment sur une natte mouillée comme nous. Un silence lourd. Amadou se détourne, écrase ses mains contre ses paupières humides. Fatoumata, elle, tient toujours la carte contre sa poitrine. Comme un petit feu qu'aucune moquerie, aucune peur, ne pourra étouffer. Le test du destin. Le lendemain matin, Fatoumata se réveille avant l'aube. Elle se lave le visage à l'eau froide du puits, noue un pagne propre, coiffe ses cheveux soigneusement. Elle n'a pas de chaussures neuves, alors elle frotte ses vieilles sandales avec une brosse, jusqu'à ce qu'elles brillent autant que possible. Amadou la regarde faire, assis sur la brique de la petite cour. Ses yeux sont sombres, cernés d'inquiétude. Amadou voix basse. Fatou, ne les laisse pas t'humilier. Ces gens-là te donneront une miette pour te voler ta recette. Fatoumata lui répond avec un sourire pâle. Fatoumata, si je ne tente rien, je nous volerai la vie qu'on mérite. Elle marche seule vers la grande ville. Chaque pas est un rappel de sa pauvreté, les cailloux qui déchirent la semelle, la poussière qui colle à sa robe. Mais dans sa poche, la carte de Monsieur Diallo est toujours là, douce comme une promesse. Rue des Manguiers, le portail est immense, gardé par un vigile au béret rouge. Il la toise de haut en bas. Vigile, sec, tu cherches qui? Fatoumata serre la carte entre ses doigts. Fatoumata, hésitante, je viens voir Monsieur Diallo. Il m'a donné ça. Le vigile fait claquer sa langue. Il hésite, puis décroche un téléphone interne. Vigile, une fille avec des bouteilles bizarres dit que le vieux l'attend. Un silence. Puis le portail s'ouvre dans un grincement de fer. Fatoumata entre, le cœur battant. Dans la grande cour, des employés s'affairent. Des cages de mangue, des caisses de bouteilles, tout respire l'ordre et la réussite. On la conduit dans un petit bureau frais, aux murs tapissés de photos de plantation. Monsieur Diallo est là, assis derrière un bureau en bois massif. Il lève les yeux de ses papiers et lui sourit. Monsieur Diallo, accueillant, assieds-toi, ma fille. Fatoumata s'assoit, le dos raide. Ses mains tremblent sur son pagne. Monsieur Diallo, fronçant les sourcils, ta mère faisait ses jus? Fatoumata, hoche la tête, oui. Elle disait que la terre est pauvre, mais nos mains peuvent tout presser. Le vieil homme rit doucement, comme s'il entendait un proverbe ancien. Il sort un petit carnet. Monsieur Diallo, voilà ma proposition, je finance ton atelier. Je t'achète des fruits, des bouteilles neuves, un stand au marché. Mais, il fixe soudain ses yeux dans les siens. Fatoumata retient sa respiration. Monsieur Diallo, je veux que tu sois honnête, travailleuse, et loyale. Beaucoup m'ont trahi. Moi, je ne trahis pas. Fatoumata sent sa gorge se nouer. Elle entend déjà les murmures du village. Elle va se vendre. Elle va finir domestique chez lui. Mais elle revoit la natte trouée où elle dort. Les nuits de faim. Les larmes d'Amadou qu'elle cache au reste du monde. Elle relève la tête, plante son regard dans celui du vieil homme. Fatoumata, voix tremblante mais claire, je veux juste que mon mari et moi puissions marcher la tête haute. Je travaillerai jour et nuit si vous me donnez une chance. Monsieur Diallo sourit, comme s'il voyait la flamme dans ses mots. Il lui tend une petite enveloppe. Monsieur Diallo, voici un premier acompte. Achète ce qu'il faut. Reviens lundi avec ta première production. Si ça marche, tu auras mon soutien. Sinon, il laisse la fin en suspens. Fatoumata ferme les doigts sur l'enveloppe. Elle ne tremble plus. Quand elle sort du portail, le vigile la regarde autrement. Elle serre l'enveloppe contre sa poitrine, comme si elle portait un nouveau cœur. Sur le chemin du retour, ses sandales s'enfoncent dans la poussière. Elle fredonne un air que sa mère chantait autrefois. Le soir, elle arrive dans la cour. Amadou, inquiet, se lève d'un bond. Amadou, angoissé, qu'est-ce qu'il a dit? Elle ouvre l'enveloppe, quelques billets, brillants comme un espoir. Elle le regarde droit dans les yeux. Fatoumata, avec un petit sourire, le destin a frappé à notre porte. Mais c'est à nous d'ouvrir. La trahison d'Awa. Le petit atelier de Fatoumata naît sous le manguier, à l'ombre de ses racines. Avec l'acompte de Monsieur Diallo, elle achète une grande bassine neuve, un nouveau mortier, de vraies bouteilles propres et même un petit tablier pour protéger son boubou. Amadou coupe les fruits, pèle le gingembre, trie les citrons. Chaque soir, Fatoumata compte les pièces qu'il gagne, les empile dans un vieux pot en fer caché sous leur natte. Peu à peu, le marché parle d'eux. Les femmes de la ville viennent commander ses jus pour les mariages, les baptêmes, même les grandes fêtes de prière. La rumeur arrive aux oreilles d'Awa,
la cousine moqueuse, qui n'a jamais cessé d'espionner Fatoumata. Un après-midi brûlant, Hawa frappe à la porte de la petite cour. Elle porte un panier neuf, ses sandales en cuir grincent dans la poussière. Fatoumata la voit entrer, surprise. Hawa, grand sourire hypocrite, ma cousine chérie. On ne se voit plus. Il paraît que tu es devenue une grande commerçante, hein? Fatoumata pose son pilon, essuie la sueur sur son front. Fatoumata, méfiante, que veux-tu, Hawa? Hawa, jouant la sincérité, je veux t'aider. Si tu veux agrandir ton affaire, tu dois avoir une associée de confiance. Je peux trouver des clientes en ville. Fatoumata reste silencieuse. Amadou, derrière elle, la regarde, secoue imperceptiblement la tête. Mais Fatoumata, toujours trop douce, accepte. Fatoumata, un peu émue, si tu veux nous aider, pourquoi pas. Mais pas de mensonge. Hawa pose ses mains sur ses épaules, la serre trop fort. Hawa, venimeuse, comme si je pouvais te trahir. Nous sommes du même sang, non? Les premiers jours, Hawa vient vraiment aider. Elle porte les bouteilles au marché, racole des clientes, vante les jus de Fatoumata. Mais la nuit, dans l'ombre, elle recopie toutes les recettes, note la liste de fournisseurs, observe les moindres gestes. Puis, sans prévenir, elle disparaît. Quelques semaines plus tard, Fatoumata arrive au marché avec son tablier et ses bouteilles bien alignées. Elle s'arrête net, à l'autre bout du marché, un grand parasol neuf abrite un stand, où Hawa vend exactement les mêmes jus. Même couleur, même saveur mais à moitié prix. Les clientes se ruent sur le stand d'Hawa. La vieille vendeuse de cacahuètes ricane. Vieille vendeuse, à Fatoumata, et ta cousine t'a mangé toute crue. Fatoumata sent ses jambes fléchir. Amadou, qui porte la bassine, pose la main sur son épaule. Amadou, amer, je t'avais dit de te méfier. Fatoumata ravale ses larmes, se plante devant le stand d'Hawa. Les deux femmes se fixent. Hawa affiche un sourire triomphant. Hawa, méprisante, c'est le commerce, ma chère. Qui est bête perd la course. Fatoumata serre les dents. Elle laisse ses bouteilles sur la natte, mais ce jour-là, elle ne vend presque rien. Sur le chemin du retour, ses bras sont lourds comme du plomb. Amadou marche derrière, en silence. Mais le poison du mensonge ne s'arrête pas là. Une semaine plus tard, la rumeur court. Plusieurs clients tombent malades après avoir bu les jus bon marché d'Hawa. Les autorités du marché enquêtent. On découvre que pour faire plus de bénéfices, Hawa a dilué les jus avec de l'eau sale et du sucre de mauvaise qualité. Son stand est fermé sur le champ. Des femmes furieuses la poursuivent jusque chez elle. Dans la nuit, Fatoumata entend frapper à leur portail. Elle ouvre à Hawa et là, agenouillée, le pagne froissé, les yeux gonflés de larmes. Hawa, suppliante, pardonne-moi, Fatou. J'ai tout perdu. On me réclame de l'argent. Je vais finir en prison. Fatoumata la regarde longtemps. Son cœur hurle de la gifler. Mais elle voit son reflet dans la misère de sa cousine. Elle soupire, se tourne vers Amadou. Fatoumata, résignée, donne-lui ce qu'on a mis de côté pour la nouvelle bassine. Amadou ne dit rien. Il tend la petite liasse de billets. Hawa la prend, pleure à chaudes larmes. Fatoumata, d'une voix lasse, l'argent se regagne. Le cœur, lui, tu l'as déjà vendu. Quand Hawa s'éloigne, titubant dans l'obscurité, Fatoumata reste debout dans la cour. Elle lève les yeux vers le manguier, dont les branches frémissent sous le vent. Elle comprend une chose cette nuit-là. Pour survivre, le cœur doit rester pur même si le monde autour se pourrit. L'amour couronné. Après la trahison d'Hawa, le village attendait que Fatoumata s'effondre. Mais elle n'a pas plié. Chaque matin, elle s'est relevée, a lavé ses bouteilles, préparé ses jus, polissant son sourire comme un bouclier. Amadou, lui, a cessé de douter. Depuis ce soir où ils ont aidé Hawa malgré la trahison, il a compris que sa dignité ne valait pas l'orgueil, mais la fidélité. L'atelier sous le manguier devient trop petit. Grâce à la confiance de M. Diallo qui n'a jamais cessé de les soutenir, Fatoumata ouvre un local en tôle dans le quartier commerçant. 3 veuves du village viennent l'aider à presser les fruits. Elle rit en pilant le gingembre, et raconte comment la petite Fatoumata leur donne du pain à gagner. Amadou, désormais, ne reste plus assis sous l'arbre. Il supervise la récolte des fruits, négocie les prix au marché de gros, transporte les cages sur son vieux vélo. On le voit parfois, le soir, assis sous le grand manguier de la cour, réparant ses outils avec soin. Les voisins ne le surnomment plus « le pauvre mari de Fatoumata », ils disent « le roi silencieux du verger ». Un matin, un journaliste de la grande ville arrive à l'atelier. Il prend des photos, pose 1000 questions. Il veut comprendre comment une femme partie de rien peut fournir désormais des bouteilles aux grandes boutiques de la région. Dans la petite salle, Fatoumata répond sans fierté, sans mots compliqués. Fatoumata, souriant, c'est le jus de mes peurs, pressé avec ma foi. Le journaliste rit,
note soigneusement. Avant de partir, il glisse une dernière question. Journaliste, vous êtes une femme très riche maintenant. Et votre mari? On dit qu'il est devenu un milliardaire grâce à vous. Amadou, assis dans un coin, lève la tête. Ses vêtements sont toujours simples, ses mains toujours calleuses. Fatoumata rit doucement, se tourne vers lui, puis vers le journaliste. Fatoumata, non. Mon mari est né pauvre et reste simple. Mais moi, je vis chaque jour avec un roi. Un homme qui n'a pas laissé ma honte me briser. Un homme qui a tout risqué pour rester debout à mes côtés. Elle se penche vers Amadou, pose sa main sur la sienne. Dans leurs yeux, on voit les nuits de faim, la poussière du marché, la honte qu'ils ont partagée et qu'ils ont transformée en lumière. Ce soir-là, de retour dans leur nouvelle maison, une grande cour entourée d'orangers, Fatoumata et Amadou s'assoient sous un nouveau manguier qu'ils ont planté ensemble. Leur fils, un petit garçon aux yeux vifs, joue dans la poussière, une mangue à la main. Amadou, la voix posée, regarde où on est. Fatoumata sourit, les larmes oscillent. Fatoumata, on ne possède pas le monde. Mais on a cultivé un jardin que personne ne peut nous prendre. Un oiseau chante au-dessus de leur tête. Fatoumata ferme les yeux, revoit sa mère, son vieux cahier, ses sandales trouées, les moqueries d'Awa. Et comprend que tout cela était nécessaire pour que son amour, autrefois moqué, devienne aujourd'hui sa couronne. Le retour au village. Des années ont passé depuis ce jour où Fatoumata a vendu sa première bouteille sous un parasol troué. Aujourd'hui, tout le village connaît son nom, la reine du jus, disent les marchandes. Mais Fatoumata, elle, se voit toujours comme la fille de Mariama, celle qui n'avait qu'un cahier jauni pour nourrir ses rêves. Un matin d'harmattan, le vent sec balait la poussière rouge des sentiers. Fatoumata et Amadou descendent de leur vieille voiture. Leur fils, maintenant adolescent, court devant eux, curieux de ce village dont il n'a connu que les histoires. Au bout du chemin, le vieux manguier est toujours là. Sous son ombre, Fatoumata retrouve la cour de sa mère, la case de terre effondrée, l'endroit où elle a veillé Mariama jusqu'à son dernier souffle. Elle ferme les yeux. Elle sent presque la main de sa mère sur sa nuque. Là où l'amour dort, la pauvreté finit par s'endormir aussi. Les femmes du village se rassemblent. Awa est là, vieillie, usée par ses dettes passées, mais debout à côté d'autres mères et veuves. Elle chuchote, les mains sur la bouche, comme autrefois mais aujourd'hui, leurs rires moqueurs ont disparu. Elle fixe Fatoumata comme on regarde un souvenir devenu légende. Dans la poussière de la cour, un petit garçon pose une question naïve. Petit garçon, Tata Fatoumata, c'est vrai que tu es plus riche que tout le village? Fatoumata sourit, secoue la tête, s'agenouille devant lui. Fatoumata, caressant sa joue, ce n'est pas la richesse qui compte. C'est ce que tu fais pour ceux qui n'ont rien. Elle se relève, appelle Amadou. Ensemble, ils dévoilent leur cadeau au village, un grand panneau en bois, gravé à la main. École Mariama pour chaque enfant oublié. Une petite école gratuite, construite juste là où se trouvait la case de sa mère. Des bancs simples, des livres neufs, des cahiers propres, pour que plus jamais une fille du village ne soit moquée pour ses rêves. Awa s'avance, un foulard tiré sur sa tête. Ses yeux brillent de honte et de gratitude mêlée. Elle tend timidement une main vers Fatoumata. Awa, tout bas, tu aurais pu me laisser mourir pauvre, Fatoumata. Mais tu m'as sauvé plus d'une fois. Fatoumata lui prend la main, la serre. Fatoumata, doucement, parce qu'un cœur qui pardonne dort toujours mieux qu'un cœur qui se venge. Sous le manguier, Amadou regarde Fatoumata avec la même tendresse qu'il avait quand il partageait un bol de riz pour deux. Son fils s'approche, pose sa tête contre ses genoux. Amadou, avec un sourire discret, on rit encore de nous, tu crois? Fatoumata, sourit, les larmes aux yeux, oui. Mais cette fois, il rit de bonheur. Quand la nuit tombe, le village tout entier s'éclaire à la lumière des lampes solaires offertes par Fatoumata. Autour de l'école, les enfants rient, griffonnent leurs premières lettres sous le regard bienveillant de ceux qui autrefois la raillaient. Sous le grand manguier, Fatoumata ferme les yeux. Dans la brise, elle entend la voix de sa mère, comme un chant. Moquée pour avoir choisi un pauvre. Elle vit aujourd'hui comme une reine parce qu'elle a choisi l'amour, pas la honte. Et au loin, le village s'endort, bercé par la promesse que parfois, les moqueries d'hier deviennent la légende de demain. Là où dorment les moqueries. Longtemps après que les rires moqueurs se sont tus, le vieux manguier veille encore, ses racines profondes enlaçant. Les souvenirs de deux cœurs battus par la misère. On raconte aux enfants, chaque soir, sous ses branches. Elle l'a choisi pauvre, on l'a raillé. Mais l'amour n'a pas besoin de témoins pour grandir. Il se nourrit de silence, de mains calleuses et de promesses chuchotées à l'aube. Dans la petite école qui porte le nom de sa mère. Les voix des orphelins récitent leurs premières lettres. Et chaque syllabe répare une honte ancienne. Chaque cahier neuf lave les larmes de jadis. Fatoumata et Amadou, assis sur leur natte, regardent leurs enfants de sang ou de cœur.
Grandir avec le ventre plein et l'âme légère. Leurs sandales sont peut-être usées, mais leurs pas laissent dans la poussière une trace plus brillante qu'un palais d'or. Et quand le vent d'Harmattan emporte les rumeurs, il murmure aux oreilles de ceux qui doutent encore. Moquée pour avoir choisi un pauvre, elle vit aujourd'hui avec un roi. Et le roi, c'est un cœur qui n'a jamais vendu sa dignité. Merci d'avoir écouté cette histoire. Si elle a touché quelque chose en vous, si elle a réveillé un souvenir, une émotion, ou simplement un peu d'espoir, abonnez-vous. Pas seulement pour une vidéo de plus, mais pour continuer ensemble ce voyage à travers des récits oubliés, des vérités humaines, et des silences qui parlent plus fort que les mots. Votre écoute donne vie à ces histoires. Merci d'en faire partie.